Dwi'n meddwl cymryd lefel A Cymraeg. Pam? Fi bendant meddwl bod astudio cwrs lefel A Cymraeg wedi rhoi llwyth o brofiadau i fi a wedi agor rhyw feddwl creadigol i fi yn bendant. A fi'n teimlo'n really lwcus bod fi'n gallu gwneud pob dim yn Gymraeg, bod fi'n gallu gweithio, bod fi'n gallu cymdeithasu. Felly fi'n really ffodus bod fi'n gallu siarad Cymraeg. Fi'n teimlo fel bod fi'n rhan o hanes Cymru, bod fi'n rhan o rhywbeth Cymraeg iawn. Mae pob swydd fi wedi gael mewn ffordd oherwydd y ffaith bod fi'n gallu siarad Cymraeg. Bod hwnna'n greadigol neu'n ysgrifenedig. Felly ar ôl fi'n studio cwrs lefel A Cymraeg, nes i fynd sydd at i'r brifysgol a nes i studio cwrs drama theatr trwy gyfnod Gymraeg. A wedyn o'n i wedi cael platfform yna wedyn, mynd syth mewn i maes creadigol Cymraeg a fi'n credu bod hwnna o ddiolch i'r cwrs lefel A. Mae yna gymaint gallwch chi wneud gyda hi. Fel be? Dwi'n teimlo'n ffodus iawn bod fi wedi gallu gwneud gymaint yn yr iaith Gymraeg a gymaint yn greadigol. Nes i astudio Cymraeg ar gyfer lefel A, dwlu ar y llenyddiaeth, y barddoniaeth. Dwi wedi cael lot o brofiadau a cyfleoedd gwych yn actio ac yn canu yn Gymraeg. Dwi hefyd yn gynhyrchydd creadigol a nes i weithio am 5 mlynedd gyda Blwm Cymru yn creu cynnwys digidol i hans yn bennaf i S4C. A trwy hynny wedyn ysgrifennu peilot o'r enw Cymru feiral. Dwi dal ddim yn siŵr. Mae'n gyfnod cyffroes iawn i weithio yn yr iaith, yn ydy gwan efo'r targed o gael miliwn o siaradwyr erbyn 2050. Dwi'n dod yng ngwaith bob dydd a un o'm rhif rôls i ydy sicrhau bod fi'n dod yma i ysbrydoli plant. Mae dysgu unrhyw iaith, dim ots pa lefel dach chi'n mynd i fyny ato fo, yn ffordd dda o ddysgu sgiliau hefyd. Felly ydych dach chi'n dysgu iaith, ond hefyd dach chi'n cael y sgiliau gwahanol ma, sgiliau cyfathrebu, sydd yn edrych yn arbennig o dda ar unrhyw CV. Hyd yn oes dach chi yn symud dros y ffin neu mynd dramor, mae astudio Cymraeg fel ail iaith yn ffordd arbennig o dda i chi ddatblygu'r sgiliau yma.